Уӕрӕсейы раззагдӕр театртимӕ базонгӕ уӕвын ахӕм гӕнӕн республикӕйы цӕрджытӕн уыд программӕ «Большие гастроли» фӕлгӕты. Ацы хатт Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Тверы драмон театр. У нӕ бӕстӕйы рагондӕр театртӕй иуыл нымад, ис ын хъӕздыг ӕмӕ рагон истори. Аивадуарзджыты размӕ рахастой цыппар спектаклы. Сӕ иуӕн аргъ скодта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Сегодня судья Бантер превзошел самого себя. Это мистер Воул? Да-да-да, это Леонард Воул. Здравствуйте, Воул. Театрдзауты равдыст дисы ӕфтауы фыццаг минуттӕй. Агата Кристийы сюжетмӕ гӕсгӕ англисаг адвокат архайы азымджын кӕй кӕнынц, уыцы адӕймагӕн баххуыс кӕныныл. Сӕйраг хъайтар Леонард Воулы ныфс нал ис ӕмӕ куыд нӕ, аххосджын ӕй кӕнынц хъӕздыг сылгоймаджы мӕлӕты. Уый Воулӕн бафӕдзӕхста йӕ исбонад ныууадзын, фӕлӕ фӕстӕдӕр ацӕргӕ ӕмӕ иунӕг сылгоймагӕн йӕ мард ссардтой. Экономка вернулась домой и обнаружила следы взлома. А ее хозяйка лежала на полу с пробитым затылком, так? Да, такие вещи теперь часто случаются. А на следующий день в газетах появилось сообщение, что полиция разыскивает мистера Леонарда Воула, посетившего мисс Френч в тот вечер чуть раньше, так как предполагается, что он может обладать ценными сведениями. Ну, я, разумеется, сразу же отправился в полицейский участок, и там мне задали кучу вопросов. Зӕрдӕхсаинаг хабар раргом кодта Воулы бинойнаг Кристина раныхас кодта, куыд ӕвдисӕн, афтӕ. Детективон уацмысы декорацитӕ Цӕгат Ирыстонмӕ сласта Тверы академион театр. Егъау гастрольтӕ расидтысты Уӕрӕсейы культурӕйы министрады. Проекты сӕйраг нысан у бӕстӕйы аивадон къордтӕ ӕрбангом кӕнын. Театрдзаутӕ та культурон цауӕй дисы бафтыдысты. Каждый путь имеет свои преимущества. Поэтому я хочу знать правду. Подумайте, если вам это необходимо. Все было совершенно честно. Вы не найдете ничего, что свидетельствовало бы об обратном. Совершенно честно. Хлопали, реагировали на шутки, смеялись даже в некоторых моментах, где наш зритель не смеется. Но слушали, конечно, прекрасно и в конце встали, кричали «Браво!». Ӕртын азы уыйбӕрц Тверы театр нӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы ӕмгъуыдмӕ театрдзаутӕ сӕ ахаст нӕ аивтой. Старшее поколение вспоминает 30-летние, 30 лет назад, они как не гастролировали и целый месяц здесь жили в Владикавказе и были здесь, как раз играли в этом театре. Тотойты Викторияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль афтӕ цымыдисаг вӕййы ӕмӕ дыууӕ ӕрдӕг сахаты уайтагъд атӕхынц. Я ходила на спектакль подобного рода в другом городе, также в жанре детектив. Это был психологический детектив. Мне понравилось, но это была немного другая эпоха. И для сравнения я решила посетить данный спектакль, чтобы провести такую аналогию. Театры репертуары алы кары адӕмӕн спектакльтӕ, музыкалон аргъау «Ӕхсин ӕмӕ фыййау» та бӕлвырд ӕвдисы Андерсены сюжет. Музыка призвана в данном случае нести развлекательный характер и через доступные для восприятия современному зрителю средства четче донести основную идею моралита сказки. Поэтому вот музыка, в принципе, представляет собой современный такой коллаж. Комеди чи уарзы, уыдонӕн «Доходное место» ӕмӕ «Укрощение строптивой». Тверы академион театры гастрольтӕ цыдысты 16 боны. Фыццӕгӕм октябрӕй та уырыссаг театр труппа равдисдзӕн Лермонтовы пьесӕ «Маскарад». Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.